الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1085, sinan xabu 8 Shaban, saba lagare, i ga ti na da wuru ŋurane, lenko wa 24 sibiti ŋuro. Miladiya 2017, sinan xasu 5, lenko wa ga 19ndi. بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله. Lenko wa wala hallaqe 175ndi. Amma kebe ga ni nikahu ŋa, o wa ken ŋa la hallaqe 57ndi. على كل حال، إنا لله وإنا إليه راجعون. Xarlemmun da kinda tahana nanti Cerno Amadu Julle, hulane ɲa ni, Gine ɲa ni, a ɲi yere do Angola, a ha wucce ɲaana yere, a wucce ɲaana Angola, i da a faten kono da nanti daru a fati Angola. إنا لله وإنا إليه راجعون. على كل حال, ke go be hakene kay, o to alle maɲani, wa hakaza o kapalle man xani, jurande ɲoda naxa, hakralla haraxunde ɲoda naxa, higa be di, sunen do kita siri, amma o nta hokkonni, ma kebe o kamanga dungene ti kenŋa. Allah gana yampo da maxa, Allah gano da ka har janna. Allah gana o da su junubono ɲampa. Allah gano gille kino a halle baten kamma. Allah ganto jarabite. Ala kulli hal, keni musiba xore a ga da sunna gumun ŋa ga di kita. Arni Cerno Amadu Julle me fati, keni hi xore ay. Kare kare hulanu warna ni. A digamunu hulan xanne ɲa da awa jullendi. Ala kulli hal, sune xote ani key musiba xore ana ga di kita. Xa dinan na Allah xalle, ma Allah ga da soxindana sire tana kini a halle, inshallah. Amma ke a koni nan tono du doxote ɲa xarlanu ŋa harsa. Warni na toxo tuwano ŋa fati fatin daga na kundu, tuwaxu lagarni sankiɲa. Cerno Julde a maxa so. Sere xa seti nta wutun xa maxa so. Tabana an xaso kuyi xoni xa sere xa seti. Idan xaso indo fati hiti killeya. Ando tuwana ŋa ne me kamma, walla ŋa faydan kitana tuwana ŋa, ando doxoto ɲa an takke ŋa ni kebe an na raga, serenta hi moxoto. Allah ni tuwana ŋa ti hinu ŋa. Idan a ga da kubenu ɲa du doxotoye, Allah gana tuga xeeriya ti kunŋa. A ga da futundu benu dabara, Allah gana yampo da maxa. Ken palle, بلوغ المرام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله, lenko o ga noqu be, ken ɲa مهر من لم يفرض لها صداق, yemmen puttanpon ŋa gelli yaxarun ŋa kebe, i ga ma huttira kuta dangani. Walla ken ŋa unwanu bangante, من تزوج امرأة, yemme be ga na yaxare yaxe. ثم مات عنها, saage ken palle a kaman fati baka yaxare ke maxa, قبل أن يفرض لها صداق, huttira kutuna dangani, idan ken kiten ni kannan xaxay. Hafiz ibn Hajar rahimahullah a ti, وعن علقمة, nan bugu Alqamata maxa, ibn Qais, Abi Shubul bin Malik min Bani Bakr bin Nakha. Alqama xoni, a ken ŋa gelli tabi'iyyun jalil, tabi'a ni kebe banganten ga ni, a wo xunte ti tabi'unun do me naxane. A ti nanta hadith Allah gana baka Abdullah bin Mas'ud maxa. وهكذا الأسود النخعي, ken ŋa a muɲani mana, a haba tuguna walla a haba xore ani Alqamay. A fati ken da ɲi hijira ŋa 60 ado sina bane gabe konnende. Idan Alqama, a ken ni hillanda na ɲa baka Ibn Mas'ud maxa, wa hakada i wa konni nanti sanadunu benu sahanten ga ni kewi noxondi, ko Suyuti ga jatene moxon be, Alqama na hillanda ɲa baka Ibn Mas'ud maxa. عن ابن مسعود, nan bugu Abdullah ibn Mas'ud maxa, أنه, nanti a ken ŋa ko Abdullah ibn Mas'ud, سئل, i da tirindi, عن رجل, baka igo maxa, Tazawwaja imra'atan, a da yaxare, a da ken ɲaxi. Wadih. Naam. An na ta da yaxare mana da yaxun taxu. Walam yafrid laha sadaqan, a ma huttanpo, a ma kella kuta danŋa ni. Wadih. Naam. Yafrid, a ma farlandi mana, a ma ra kuta danŋa ni, nanti ke haqqe yani huttanpon ŋa. Ko tunka ŋa ti fa nisfu ma faradtum. Naam. Wadih. A ma huttanpo, a ma kella kuta danŋa ni, ken ɲa ni farlande, ken ŋa farlande na Alla golle. Jalla wa ala. Xayreni kannan xa ga yi, ken ɲa at-taqdir, a ma huttanpo, a ma kella kuta danŋa ni. Walam yadkhul, a kama ma ro biha, ti yaxare ke ya, hatta mata, ma yugo ke ga kalla. Idan, i wa na da yaxare yaxun taxu. A ma huttanpo koni, a ma ro ti yaxare ke yi, ken palle yugo ke ri fati. Wadih. I ri na Abdullah bin Mas'ud tirindi baka ke kiiti a maxa. Yere Hafiz bin Hajar a ma gilonde ɲa de. N xa ri riwaya tana di, nanti gari Abdullah bin Mas'ud a kanu kiite ke wure. A ti kiite mari abada, hibe ga di kanundi, hibe ga di la same go ke moxo. Kelli riwaya nu tana di. A ri riwaya tana di nanti da xaso a ɲa daga nan caga ŋa katte. Indara a na ti ke woni inta tu xara sere tana mundu hube ga tu de. I ke inta ke tu. Koni sahaba no xawancantiya. O ko an xortini ay nduguta digame ŋa, an ga na ti waqi an ti ni hitana. Ha? Kunni kanna tirindi nde ɲa, o ku imme an ti ni xadin tirindi. O ku i ke la samintenni de. Ha? Tuwaxun xore ɲani wa, ma sagoy dangi haqqe ɲani. Sagoy ken de. Wadih. Ken palle, i da mura maxa nan ta ni du doxoten dabari. Wadih, mana hame be ga maxa an kiti ti hame ŋa. I ga da hin xotondi, ga da xotondi, a ma wuti hin kollay de, a da sare an kitu ɲa na dalilun pay. A da du doxoten dabari. فقال ابن مسعود، Abdullah ibn Mas'ud ti, hinu sikki a kiiti ti kun ŋa. Hanan ni kandan xa ga yi, a ti laha, a wa yaxare ke danŋa ni, مثل صداق نسائها, a yaxarun puttanpon me ke ŋa danŋa ni. A yaxarun puttanpon me ke ŋa danŋa ni. La waksa, naxasinden nta. Waksun ni kandan xa ga yi, النقص, naxasinden nta. ولا شطط, شطط, a lesilin ni kandan xa ga yi, الجور, ɲenge. Ko رب العالمين ŋa ti, ولا تشطط. لقد قلنا إذا شططا. إذن الشطط, a ni kandan xa ga yi, الجور, ɲenge. Wadih? Ɲenge. N xa yere mana ni kandan xa ga yi, الزيادة, jidinden nta. Wadih? Yere mana ni ken ŋa شطط, a lesilin kandan xa ga الجور, ɲenge. Na ɲenge kitendi, walla na ɲenge gollini, watin kada الشطط. Ko ga da ko ayo hilli be xara. Wadih? N xa yere mana ni kandan xa ga yi الزيادة. الوكس, a ni kan xa yi النقص, naxasinde. الشطط, a ni kandan xa ga yi الزيادة, jidinde. إذن a ti laha, wa yaxare ke danŋa ni, مثل صداق نسائها, a yaxarun me hutten ŋa danŋa ni. لا وكس, naxasinden nta na hutten ɲaxandi kun ŋure ra ŋa, ولا شطط, ma ke a heti, jidinde xa nta. Wadih? Ken fo hanan. Hillanda ti وعليها, wa yaxare ke kamma, العدة, iddan ŋa. Ka idda mana hurjo, xasu naxati bito 10. Sikkanda Abdullah bin Mas'ud ti, ولها الميراث, ke ŋa yaxare ke danŋa ni. الله أكبر. Wadih? Digamu mani me? Sikko. Sikko. Idan, ikhwani, a dan ku sikki be ha kene ke ya, ko a gellu ho ŋa ga yonki laxa hiyandi. Yemme lanta danxanaxun kinna ŋa ti ho ŋa nan xoto yemme be ga jaraba noxondi. Ke hadisa kite nke jaraba noxondi ya. An ga jarabi fi be da ŋa tanga kentu. Sine ɲugo ya juman tintolinŋa i go xa serinŋa. A ti i ren ɲaxare i da kini i gogona yaxare le ɲugon. Wada. A fati. A ga ɲi kunda hutten koni. Yani kine ke fati, a maro tay. Sasa tarno ke indi, nta warno ke indi, a ti dawa kamma, nti danga kamma, a ti ay, a maro tay. Lemina bi cinne kuso, kenna de, ro idandi. A bara kenga nan tanta hurjo dabar, nta da ke mutu ti mani. Aya kengani heya. Ya baka hurjo ka kadi ti maniya. Idan, Mali digame ka kota siri mbakre nga dai, he halle nta dangani sabari dange hakken palle. Dikke ani kite nga fare sallallahu alaihi wasallam an sahabanu nga kiti ti kebe ya. Wa hakada kite kelle silimutu baka fare ɲimme ama alayhi salatu wassalam barwa qisan. Nti o halle na ken ko nan dangani fayda nta ko na digame ke janga ba juman jalla gatin kin. Idan amun da ire ɲaxare na lo keke di kanta mun na furjo ku dabari. Wada? Idan wona asaru ke timmandi, wonna timmandi, wona ra sharhu noxondi, inshallah. Makempe. Idan Abdullah bin Mas'ud a kiti ti maniya hinu sikki, ame ɲaxarun puttenga dangani, yani xarle maswa xanina ame ɲaxarun ni kannan kayere, inshallah, warnay. Wada? Warnay, hutte e hurjonga kamma, wa hakada te xawa dangani. Ko yaxarun kutum moxo. Wada? فقام معقل بن سنان، makayati, Maqil bun Sinan, ken giri nan cige, al-Ashja'i. Wada? Ashja'i ke gani, Ashja' ken qabila ɲi. Wada? I qabila ɲi ni Bani Ashja'. Al-Ashja'i, kebe gana da min coni kata Ashja'i. Al-Ashja'iyatu, kebe gani yaxare nga ga da min coni kata. Wada? Maqil bin Sinan al-Ashja'i, kenga, ken giri nan cige. Maqil Abu Muhammad, a sedi Makka wasayenga. Wa hakada a qissa nga ben ni siri, kebe gani Maqil, keya, Maqil bin Sinaniya, a jarabi, jarabi n po gotenga. Wa hakada daga Kufa, Kufa masalan po gabe a dangani. Fitina kebe ga dabari Madina, o de ma qissan konni. Yawmul Harra, ke kota ye gara soro be nura ga ni kari Maqil bin Sinani wa kun noxondi. A kota i da kella gana siti i da kari. Madina fitina kebe ga ɲangi nonga. Wada. I wa konni nanti ken kotanga awunga a kiɲe tanyeren. Amma Kufa dun kono hadisan to awunga kenga be ɲamaxa. Wada. Mano gana ta gabe ɲamaxa, mana Kufa dun kono kunda hadisa gabe raga. Warna a ɲi ga daga Kufa, Iraqin jamanen ŋa, idan sorontin te no ŋa i ga ra tu nanti, ani sahaba ɲi, i da hadisa gabe raga no. Wada. Daiman an ga na al-Kufiyuna, Kufa gan kon sanadun qarna, hagat gabe an ŋarni, ay sanadun ŋarni guwal. An ga qarna an fulana, an fulana, an sawana ɲa, Kufa ɲa, Basra ɲa, noxutane. Galiban an ga na ɲi Iraq sanadun qarna, galiban an ŋarni Maqil bin Sinan al-Ashja'i, an ŋarni sanadun lagaren. Wada. A tinteni ti ken. Idan ikhwani, kebe gani Maqil bin Sinan ya, ken giri nan ciga wanon. Faqal, Maqil ti, قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren kiti, tiganden do kisen ŋa faren kamma. Wada. قضى mana حكم a kiti. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Mana a kiti na ɲamarindi. Wada. في بروع. Wada. Ay gonin ti Birwa na baw ke ɲa kasra ŋa. Walakin kebe bangante gani baw ken maniya fatih. في بروع، بروع دي بنت واشق، واشق ren ɲaxare gani، بروع بنت واشق الكلابية، an na liga nanati الأشجعية، warna ga baka qabila ke noxon. معقل أشجعي، بروع أشجعية، بروع بنت واشق، a ga gella Ashja'i ke ɲa, a kina ɲi Hilal bun Murra. Hilal bun Murra ka gumen ɲa ɲi. Idan kinen fati na toxo mani, na toxo ma huttan pora kuta dangani. Wada. Idan Maqil ga gira ti faren kiti sallallahu alaihi wasallam Barwa binti Washiq di ken pallati, Imra'atin, ken ni yaxare ay, minna, gello ko asiya gan koya. Yani kena na xoton da nanti ga kebe konni haqiqa ɲan. Warni yaxare ke gana ga imme qabilan di, dunten ŋa xo ŋa yere ŋa, yani qissa gume, qissa gume, dunten ŋa xo ŋa ken maxa dinanta kebe ga iti qissan kama ŋa. Wado. Maimuna yaxi, na faren toxo namu ɲani ma na toxo namu di, ay meti faren di yaxi ken da ɲanta namu di. Abu Rafi be ga ni yaxun faren ŋa ti faren da yaxi nanti faren da yaxi na toxo inta namu di, ke an yaxun faren ŋa. Idan qissa gume sagira xun jide ŋa ken maxa, dinanta kebe ga iti qissa gume ŋa. Idan a ga ti imra'atin minna, ken ni yaxare gello ko di, yani i qabila ɲani, idan awa dankanaxun kamma ga kebe konni. Waba. Faren kiti Barwa binti Washiq de, a ti imra'atin minna, ken ni yaxare gello ku di. Faren kiti misla ma homme ya alayhi salatu wassalam, qadayta, an ga kiti ti ke. An ga kiti ti ke be de, faren kiti ti ke me Barwa de. A ga kina mai gara kuttera kuta dangani, a faren ti, an kiti ti xo an xalle ke me ya. Allah. Wada? Idan ke ga ɲa biran be manina no ŋa. La shakka ɲaxalu liniya. Makammo ɲaxalu liniya war na ŋa na tongun ko. Sere tana ganari nan tongu ke tongondi. Yala awan jidini mantan jidini. Ha? War na dani Barwa ga kina ma hutan pora kuta dangana ga fatana Hilal bin Murra. Wada? Idan, fa fariha biha Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud a ɲaxali. Ti maniya, ti ke qissa ya. Wada? An da linŋa nda annati ti ke masala. An da linŋa nda biha ti masala ke wala qissa ke suni sagana kata kanna xaxa. Kite ke hibana neke. Fa fariha, a ɲaxali biha ti ke masala ya, Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ɲaxali ti ke ya. Na sabu ɲa, a xallen do faren xallen gemu alayhi salatu wassalam. An ga na tongun ko a do sere tana xallen ga na gemu, a do tongun ga na gemu, an ga ɲaxalini tey. Sere ga nan tongun da an ga ɲaxalini tey. Wa ga da ken qissan gabe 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 ɲen. Wada. Idan Abdullah bin Mas'ud a ɲaxali ti qissa ke ya, a do masala ke ya. Ken palle Hafiz bin Hajar ti rawahu Ahmadu, Ahmadu da hilla wal arba'atu, a do naxato. وصححه الترمذي، Tirmidhi da haditha ke sahandi. وحسنه جماعة، ana ga maxa ke moxo di wa. Jama'a ga kunda surondi. Yani jama'a ga no kunti hasanu ɲani, a ra nta kiɲe na ɲa sahihun dingira. Amma Tirmidhi, Abu Isa, a ken na ɲa sahihu ŋa, walakin jama'a go gelle haditha hillanda no ŋa, kunda ɲa maniya, kunda ɲa hasanu ŋa. Muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ken da ɲa sahihu ŋa. Nan ta haditha ke sahante ɲa. Kayfa no hata jindini katta ke haditha kitu ŋa lenki. Wada. Abdullah bin Mas'ud a dan ko kitu be no hakkene ke kitu ku sikki a di sura ga dalilu ɲe. Hanan ni kan nan xa ga ti laha mithlu sadaqi nisa'iha. A yaxarun me kite ŋa dangani. Makka heti. A da raga min nayi tunkan ga ti jalla wa ala. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم. Yaxare ra nta ɲaana ɲaxe ma naburen nan buga, ma hutten nan buga. Fare alayhi salatu wassalam a yaxare xare nta hini ken nan maxa ɲa. Idan a da dalila ŋutu yere nanti wajibi ɲani a hutte hitten kinne ya. Har hutten ŋa ma koni a me ɲaxarun putten ŋa kinne. Walakin o ga na ta a me ɲaxarun putten ŋa tuwano nda hinu tummi koni ta do yaxaru benu ga n xawa kundi. Wada. Hanan ni kan nan xayi asin, a do ku benu ga ɲera wundi. Yana gana yaxarin xas xas xasen ɲa gana ɲi. Alla nte tana na le kuson xallen koni ken ŋa. Wada. Kuson ɲa gana xa ga da Alla nte tana nan daga tance ke sine yaxare hutte koni ken ɲimmendi. Idan a do yaxaru benu ga n xawa maniya. A wundi. Hanan ni ke ya. Hillandin ni kan nan xaxayi aljama al haram paroy. Haram paroy nu xa do ku benu ga n xawa. A do ku be ga nta xawa sawana a ga ku benu kammundi walla a ga ku benu wureran ŋa. A do kullanta ɲaana i ti haram paroyen xaxa di. Sikkandi addini, i ti dinan xaxa di. Yani hilla kapana xaren do tawhidi ɲemme lanta ɲaana bane ya. Naxatande alkhulqu tage jikkun xaxa. Jikkullo xa do kebe ga ni jikkunten ŋa inta bana. Ken palle karagandin ba alhasab damben xaxa. Ay gonon ti urgintaxu. Ana dambe. Wada. Ken palle tummundinde, almal nabure. Ku tummi da hu benu gan xawa. Wada, sinnan wunga. Wa jamalan ado mani, ado haramparen xaxay. Ken palle wa dinan ado dinanga, wa khulqan ado tagajikunga, wa hasaban ado dambenga, wa malan ado nabureya. Idan tuwanun da kurti maniya misalen. Igonun da hokka hu kutummiya. Kenneya kusaxu ado yaxarun xoraxu. Kuso ɲagana men kusu, yaxarun xore ɲagana men yaxarun xoru, igonun da hokka hu kutummiya. Yani kutumbiya ken ke tuwanu ɲandi idu dogote ɲa manan pete nanti kuni dalile honta kape honta bakala. Tuwanu ndi du dogote ɲaɲa. Wani ho gora sire gora tirinde ɲana amen ni kannan xaxa na la sami amen ni kannan xaxay. Idan amen ni kannan xaxay addan ben noxondi. Ado kubenu gan xawa dinan do haramparen do wunga. Ado kitiraxenga, ado tage jikkunga, ay me xabilan noxondi, o na kuɲa hayini, i gan xawa moxon be. Warni an ga na ti xabilan noxondi bane, xabilan noxondi yaxar xase nga no, lemine nga no. A tanan xawa no nga, idan, xa oy xabilan noxon payini, ken palle warni ku banu munda noxondi, o ga ni xabilan noxon payina nduguta. O da ɲi suni bane xabilan noxondi. Ken palle o na ri mani hay, ken palle o na ri wun pay, na haramparon pay, na dinan pay, na jikun pay, na naburen pay, na kusaxun pay, gelli kuso ɲagana men kusu, gelli yaxarun xore ɲagana men yaxarun xoru, ken palle o wato gan xawa wutte ɲana kebe. Wada? Walakin tuwanu nga ma ke kono da no de ma kundu sasa amen ɲaxare gan xawa moxon be. Ida no wala sami no ga amen tunu moxon be. Wada? War non ta wutu nan daga ro basa kilun xoli kam mana gance nan ta kilo ni mani. A faidan be tiken. Wada? Idan mina ho a kono da wona amenun tunu kam moxo. Ado hubenu gam ɲera kudi menun di, idan ken paxati amen na hoy. Walakin xabilan noxondi galiban a na ɲi hutten pinte nga no kusonni ke haqa, ken nga laga hiyandi no sonni kan xabila ke ho gabe a da wadi. Kusonni ke haqa ay. Idan a gida nu hutten ni ka ko num putten ni ka daga na idan ma'ruf ken pinten ni. Anta hataji no hota na kita. Wada. Idan, Abdullah bin Mas'ud ga ti amenun putten ŋa dangani, o hay ga da ame ke hatan pancan dangani, a da wutu ke ayai, "Uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum." Wada, ya guranta ɲana mana buren nan buga fare ɲa garo yanta hinu hutten mabu, alayhi salatu wassalam. Hillandin ni kannan xaxa ma ti wa alayha al-iddatu, idda ŋa kamma, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Idan, madama yaqen ɲa gani, wa hakada yaxun ga tay bana ɲa yaqen ŋa, hurjon ŋa kamma xasu 4 do bito 10. Wado, yala hurjo tana kamma ke ga hekke ana kamma. Warni hillandin ni kannan xaxa nda nuxunten ɲa gani yere amaro tay. Noxar yere ŋa wa, noxontar ne yere ŋa, warni hurjon ni hillo ay. Imma xasu 4 bito 10, imma ken ga he, yaxare ŋar jaxante ɲana nda teri. Kinen fati ma yanqi me a ken care ay daɲem. Kinen fati xa ga di xasu 4 bito 10 dangi har sanu gunte ɲano daga sarna iddan, ay dan noxonte. Idan anga tu ken tayre, warna amaro tay, idan ay dan ni kannan xa xasu 4 bito 10. Kuson xa wa iddan ɲana, wa ɲana yere. Ma digande pempeti kay, warna ni mani ani yaqenye. Wa yadharuna azwajan, anta yaqun noxondi wa. Idan a ga ni yaqenye warni yaqun tahi, yaqun ga tahi bane, a kama yaqenye. Idan daiman a warno tirindinde ŋa yaqun ga na tahi nan duguta. Sere di kagume ŋa na kahi. Yani gada kina nan duguta di kagume ŋa na kahi. Lemme be nda kite, hala lemme ɲani, ma jeni remme ɲani, hala lemme ɲani, yaxun ga tahi bane. A kunna daga ige gore ke, ken peti dalile yan nan ta ya ke heti. Ma ke heti. Amma gane walima ɲe ken ni sunna ɲe. Walima ken ni sunna ɲe warni kiɲe ken. Idan ke ɲana dingira gabe. Yaxun ga tahi nan duguta ta a kama ɲa keɲe. I gonu ŋa tina tu huttu ŋa makati mana xutuba ke ga maxa, xutuba ke ni sunna ɲa yi. Xa maxa lemme ɲa jeni remme halali lemme ɲa ni. Yaxun ga tahi nan duguta xutuba ke ni sunna ɲa yi. O ga dangi kebe a hutte ŋa ɲa kinen na xaranŋundo Qur'ana yala xutuba ke xarayen koni no ŋa wa. Amari riwaya bane di nanti faren da xutuba ke xara no ŋa. Idan o dange no ŋa alayhi salatu wassalam xutuba ke ni sunna ɲa yi. Haxatuna yogonu koni yabo yaxun ken tayi xa huttu makati. Haxatuna anna yogonu ŋari sasa, i nda xirindi sasa makara. A ga da huttu nga to, ayi huttu makate, he, Allah, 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 Allah do tanga, kenga ho ni ho bure dabarni. Laxara ɲi ga na kompe ni janka huttu makate ku bataran toro maxa doxo sunnani. Hara ganda dutu guna toxo na honta xay. Allahu akbar. Sunna na ganta wana toxo no xoni. Wada? Naam. Ke so to ku gada bugi moxo ke di wa. Kenga a lesilin ni kan nan xa xutuba ɲanxarne ya kunna tahi ma ke ay. Ha? Lesilin ni ke ɲa moxo ay. Xa xo ga ɲaana moxo me, o na yaxu ɲa ta pa halle, o na ra xara, o daga moxo ni ke yi. Nxa xare da ma xare so a yaxe ɲaani. A ga tuna na ŋari, a to kuma karan kontir nan tu huttun ka tu, lemine loti yaxare ŋa, janka huttun makati, a yaxe ɲaani, a ro ti halale ɲi. Ko hontano ŋa, xa maxa yi kiɲa. Walakin an cabati nanti yaxunte hide, an ga tu lenka su a na no. O kura ke konnu kundu, hona daga a na, a na te yaxare go yaxini. A na daga warja xelle, i nda ti ma na ti da kini, a sarono na ti kumma kini de, man kangen na giri. O kuma ken ko de, ke ma kinanga de. Hibe ga kinanga yaxunga te, yaxunta piti kannan xaxaya. Kebe ga ni yaxare ŋoli ŋa na wajabinden dabar nanti da kini. I gon na ti da raga walla i gon ga ra sere be ɲa wo kili ŋa na ti da raga i da bangandi. Ay gonun ti sedano hillo ti ho sahanten ni ahlinun nikah. Xara yaxuma i da bangandi yaxunte hinan duguta. Sedano hilli me xa ga no yaxinte hunan duguta. Wa do ke ani yaxu tapenŋa. Xa ga na ɲi ke a ga ma ɲi yaxumma tahi hana. Ma ke a ɲaŋi yaxun na tahi. Kininden na ɲa, laganden na ɲa. Wa do, a na bange, walla ken ŋa holoxe sedano ille, yaxun tahi nan duguta. Goro ga ma kambi, manti ga ma kambi, sere ga ma taxu, hoho yaxun tahi nan duguta. A yaxe ɲen. An da daga wuyana daga wuyi yaxe ɲen. Wa do, a ɲa ken ɲen daga yaxaren na ɲa, yaxaren ɲan daga na daga wuyi yaxe ɲen. Xa yigonun balla ken ɲa, an ta kinne, an ta kinne, an ta kinne. Ma lagaro hinu ga ɲaŋi kebe ga nta xawa. Ha? Kun ta xawa. Xa da kine me o hay bandin kebe di lenki xa da kine warni o da yigonu ŋari. A ga na ra a ga na xa ho yaxaren kini seren ŋa. A ga na kini a kunna ta ntarno tay sasa. A na toxo yaxare ke dengeni noxu ŋa walla a na denge kun masigo noxunu benu ga na, a na daga warja xelle. Halle bataxancere nari nanti a i ke heti de. I ke heti, a warjaxante ɲani i ke heti. A kullatina yani forcé wa. Dallen taxa maxa nanta yani. Xa yaxare ke xonta me watu pay nanti koni nanta yare meni. A ga ɲaxa ganda bangandi xa. A wo ku koni a ɲeme de. A ɲa ke ɲani kita. An ga ta Allah hay basu suntani. A ɲeme a ga na warjaxe da a re me ɲani. Xa sasa ke xa ille ɲana bitendi. Warni gono ada an ga na ti yaxun na bure ken nan neyi maxa. Ucinne na bugandi se ŋi dangani. An ga na baka sara da xare ɲaxare ŋar jaxandi. A na ti yire me hiti xadi. A xullana mani moxo ɲana. Idan ke manan beta a do ka ŋay be bangandin ke man ka toxon ko makore kattanu. A ga ɲaŋa xa kande a ga maxa moxo ɲatu. A ga ntere sere a ke kamma. De laga da ŋara ga mullin xilli he, mullin xillen ta ke na ɲa xeɲen. An ga le ha ɲa xeɲen an daga yanne walla an ga le hirnu wi yere a. O na ko nta ɲa xeɲen. Ken jar hukke de ko tana diwa. A xa na ko ni na bangandi. Ken palla ga na ti warja ga na ti, Allah nta ke digame konno da de. Amay daga na wuyandi wa, mamma yurni wuyane yere. An ke Allah nta ke digame konno da de. Tongumen pinne ɲen. Xa garante, badana la samme ade warna hin ɲaxam binte ɲen. A ga me gara kona de, wa ku woni an palle katanga walla ɲaxa o ku moxo masiron. Kan ka gume ɲen de an ga na la halli. Elle Allah moxon konni har ma tugu nugu dangani dan sa o ku dangani. An garini wuyi kande a hay keniya. Walla an ga tina Allah an nuxu ŋa basu sunta kendi. A ga na la hay ko tambe wa, iwa, ani hare liti iwa mundi lugino ŋa ɲeme. Soron ŋa seda, a ga na tire me ti ke ŋa ko tambe, a ga nta xili na gumalle. Xa ga ma katu de serendi kallu katta. Ku suni hinu ay ku benu go la yande di gello ga ni dengi denge mo gonde. Ke ŋa ke a daga nan nuxu gabe. Tirindinde nda war no kun da na ro ke dingira, ro ke dingire. Ke ŋa yaxu gille ma tirindu dan tan toringa. I na kine kunda na daga warja xelle. Ken palle kita ɲaxam min nari yala halal lemme ɲani ma halal lemme de. A halale ɲani. Yaxun ma tahi nan dugutawa. Yaxun ga tahi man tanana no. A lemme ta ɲana halale ŋa manke ŋa na kafe jimmini na goron kambu. An ɲi ga kero ken tame kille. Wada. Idan on daga hillanda ti hutte ŋa kamma na, ke hillanda ti idda ŋa kamma na, idda ŋa kamma. Sikandi a ti xen xawa dangane, wala hal miras, xen ŋa dangane. Warni Rabbul Alamin anti, ولهن الربع مما تركتم. Idan yaqqen ɲa heti, yaqqen ɲa ga na xa do yaqqun kuttun cu su ko manten ni baane. Idan kiten ni ke yi, sere ga na ɲi a da yaxare tanma raga, sawani yaxare ken xuso yo, yaxare ken yaxaren xoore yo, a da yaxare tanma raga. A ma hutte koni. Wado. A ri fati ken noxon di. Yani o ta tanma raga ni ken ŋa yaxu tappe ɲa ni. Ko Soninkara ŋa ma koni kunda nta hamino. Yaxu tappe ɲa nta, yaxu ŋa ta hinan duguta. Wado. Idan, yugo ke ga na fati hutte ga ma koni. May nano a me ɲaxarun putten ŋa yaxare ke danŋa ni. Yaxare ke me ɲaxarun putten ŋa danŋa ni. I danŋa kamma xoyi yaxare ɲaxinten moxo ke be ga ro konpen noxon di. I danŋa yaxare ke kamma. Xa su naxati bito 10. Wado. Ken xawa danŋa ni xoyi yaxare be ga yaxa ga ro konpen noxon di. Ken xa yaxarun kuttun ŋa ke be wutu gelli yaxare tana ga maxa yaxare ga nta maxa xa. A ɲeme ay takke ŋutu. Wado. Idan, kiten ni ka ga na xa di hutten ɲimme ga koni nan duguta. Hutten koni, sere da yaxare yaxun toxo. I da hutten koni, xa ma ro ta yaxu santa ga fati, mani na no ŋa. Hutte be ga da koni ken ŋa kinni yaxare ke ya. I danŋa yaxare ke kamma. Ken xa ga yaxare ke, ken ŋa danŋa ni. Wado, ken man mandi, hillandi, hillandi. Ho hana i ma hutte koni. Wado, hillandi da hutten koni. Wado, ke be hutte ga ma koni, a me ɲaxarun putten ŋa danŋa ni. Hillandi ke hutte be ga koni ken ŋa danŋa ni. Wado, sikkandin ni kan nan xa ga a ro ten ki ma hutte koni. A ro tayi i ma hutte koni. Wado, o hana i ma hutte koni, a ma ro tayi. Ke sikkandini kan nan xa ga da yaxare yaxunte huna lo ten ke i ma hutte koni. Wado, sasa mani na no ŋa. An ga tu hinun ni sikko aye. Seren na yaxaren yaxun taxu, a ga na hutten koni nanti hutten ni ki haqqe hay. Sawana a tuge ma ma tuge. Hillandin ni kan nan xa a ga na kuru a ga ma hu koni hutte ya. Sikkandin ni kan nan xa a ga na ro sartini nanti hutten ta tugene. Hinu ɲamani mey. A ga da koni hutten ni ke haqqe ay, idan ke yaxu saha. A ga ma ho koni a halle a men putten ŋa danŋa ni. Ke yaxu hillandi ga sahanten ni. Sikkanna a ga na ti gelli sasa nta hutte tugana de, to a non taxandi hilloy. Hana ngumunti yaxu ke sahanten ni a men ɲaxarun putten ŋa danŋa ni. Hillandi gumunti ke yaxu sahante ti warna a soni sarti be kamma sarti ke sahante ti. Batala ɲani ke ŋa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ti yaxu ke sahante ti, idan i kunti yaxu ŋa tapi tapi kurumbay. Nke wa ka hini ke ŋa yaxu ŋa tapi tapi kurumbay. Allahu akbar. Wa do xoton taxu hede. Xoton taxu hede. Yaxu ŋa tapi mani tapi kurumbay. Wa do. Idan ikhwani, yere sikkandin ni kan nan xa ga i ma hutte ɲa kona ro tay. A me ɲaxarun putte ŋa danŋa ni. Idan ku sikki su ko humante hutte ŋa danŋa ni, i danŋa kamma a do mantana ken xa ga wa danŋa ni. A da yaxun taxu a ma ro tay hutte ma koni. Hillanda a da yaxun taxu hutten koni xa ma ro tay. Sikkanda a da yaxun taxu na lo ten xa hutte ma koni. Ku su ko humante manini hutte ŋa danŋa ni, hutte ŋa koni dingira be hutte ŋa danŋa ni, hutte ga ma koni dingira me a be ɲaxarun putte ŋa danŋa ni. Hillandi i danŋa kamma warno ken xa ga di xa ga di. Allahu akbar. Walakin hatuna warno i kayfin tirindinde ŋa. Yani keno ku Soninkara xalle ɲi. An ga ɲini yaxare ka yaxun tahi. Hutten koni nan duguta. Sawan hutte ke bugu ma ma bugu. I gollo tay nan duguta. Xa ma halle katta kinen konpen. Wadu, yani ho honda minne ɲa ŋa to kan palle baane ya. Yala hutte ke wa danŋa ni wa, yala idda ke wa a kamma wa, yala ken palle xa ga di, a warno kende wa, a warno ke a do yaxarun kuttun cu baane. Hutte ŋa danŋa ni, idda ŋa kamma warno kende. Wadu, kalla garu gonu balla kenye, kemele ma be jinana hurjo laga, Alla ga da ra kutu xa. An da ra gana. Hurjo ke ti kamalen ba walla sunna farilla ɲani mene. An ga taso saga mu ko yaxarun ŋa ti kunta ken ɲin dabarni, nta hurjo dabarni. I da gare ko koni ta kina ga fati hurja, ti ken ta hurja dabarni. Allahu akbar. Ken ke inta har duma, inta har duwo in ken. Ini wasiyen ɲe. A di wasiyen xa ɲa ko ti hurja, ti nta ken dabarni. I saga konno da i ti gonu ŋa no ŋa mena konna a ga na ɲi do kina ŋa yante ŋa ni ken da i gubure hurja dabarni. Walla i gonu xa ga na ti kamalen ba ko dangani ti hurjan piti kun bugu ken da dalla. Allahu akbar. Hurjo ta ha mundana ŋari honne ha. An ga ta ɲaana luto ɲa da nta baka kurenŋa. Saga ken palle an ga ŋa lay gonu ŋa tini wa hurjanŋa, xa toxo ɲaana an ga ɲini ntay. An ta yambay kabana, an ta taxe, an ta taxundini batten, an ta hoho kabana. Toxo ɲanta nan ta hurjonŋa. Awa du yambana xoyi yaxarun kuttum moxo. Ku benu haramunten ŋa ni hurjanten kamma, su daganten ŋa dangani. Yani a su ka humante, na mugu ta hurjonŋa ta. Hurjo ke ni farla ɲeyi, mare ɲaxare. An ta ɲaana yigo ke da wo, Alla an da ɲa farla ŋa an kamma. An da ɲaana ti ken ɲa. Idan wali nun xa ga ni ho yaxarun korosi. A ga na ŋari ke be ga baka hurjon ŋingendi, a ga nan ci ha dangani. An ke an na hurjo ɲa an moxontu, an killuntu xa ɲimme. Wada. Idan, ikhwani, kiiten ni ke yi, gella ga na ɲi mani, gella ga na ɲi ke moxo ga na dabari. Wada. Idan, haxati moxon da ken ŋa masala nu ɲugono yere. O ga n xawa ku benu xarana. On ciga moni timmanda. Ha? Idan, bane, o na bane ka hay. Wada. Sere ga na ɲi sasa. A da yaxare, a da yaxun taxu. Wada. A da yaxun taxu. A ma ro tay. A da hutten koni. A Alla da yaxare ke wara. Yala hutten ŋa yaxare ke dangani wa? I bo a na da yaxare yaxun taxu. Wada. A da yaxare yaxun taxu. I da hutten koni. N xa ma ro ti yaxare ke, a da yaxare ke wara. Yala hutten ŋa yaxare ke dangani, ma nta dangani? Hutten taxande ŋa dangani. Wada, hutten taxande ɲa na yaxare ke da. I bo a na da yaxare yaxun taxu. I da hutten koni nanti hutten ni ke haqqe. Misali di ti hutten ni 10000. Xa i go ke da yaxare ke wara na toxo a ma ro ti yaxare ke. Sasa hutten taxande ɲa na yaxare ke dangani. Wada. Ke a na dangani, Qur'ana ŋa ya ɲaanu ku soxi gaben da ku. Wada. Hutten taxande ŋa mani dangani, yaxare ke dangani. Soxen te yere. Hillandin ni kan nan xa sere a na da yaxare yaxun taxu. A ma hutte ko na dangani, a da wara. Qur'ana ŋa ya ɲaani ke xa ga yi. Wada. Qur'an, tuwanon coxe go a na no tanga mundana koni. Ho hana ke hutten taxande ŋa dangani. وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. Makaye. إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Idan, ken ho hana ŋa, hillanda da yaxun taxu. Hutte ma koni, a da wara. Mani na no ŋa, digamu ŋa taxandini katta sikkoyen xa Qur'ana ŋa yan koni bangante ɲende. Wada. Hanangumunti hoho nta dangani ma ga nta butti murado. Iga o na ti daga muho. Woni kan kanan tini butti murado ɲa. Butti murado ɲa na dangani. I ti hoho nta da butti murado ŋa he. I da ke digame hilla baka Abu Hanifa do Shafi maxa, wa hakada do Imamu Ahmad. Kusti ki daga Abu Hanifa, Shafi do Imamu Ahmad. I ti hoho nta da ma ga nta butti murado, mana na daga mundina hokine. Warni hutte ma ko nanda mugo na ti hutte taxande wa dangani. A ma ro te xa ga da nda mugo o na ti hutte ŋa jaba dangani. Idan mani na dangani hutten taxande. Li daga mundi ho. Wa daga mundi ho ɲa na dangane. Imam Malik a ken ti daga mundi ho ke, ken ŋa ni butti murado ŋa, ku son ga kan na ti butti murado. A ti mustahabbu an xa wajibi he, mustahabbatun la wajiba. Ken ho bangante ŋa, Imam Ahmad digamu nanti ken xa yimme ni maniya, Malik koni. Imam Malik digamu nanti ken xa yimme ni mustahabba yi, xa wajibi hiti. Wada. Hanabila i gonun daga i ti hutten taxande ŋa dangani. Dalilen ti danke digame. Idan dalilen na kan nan xaga ken ni digam pana ke. Sere ga na yaxare yaxun taxu. A kama ma ro ti yaxare ke. A halle a da yaxare ke wara. A ma hutte xara kutu yaxare ke dangani. Mani na no ŋa Daga muxon ɲankinne, mana butti murado Soninkan xancirende ken ɲankinne. Tunkante, لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Mani na nonga. Idan, ayan ti, ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. Butti murado ɲana no. Wado, idan kallen do waranden peti bane. Ahami? Ahami? Kallen do warande i heti bane. Sere ga na i sasa gadi. A da yaxare a da ken ŋa a da yaxun taxu. Wado, ama hutte koni. A ro ti yaxare ke yi. A hallari yaxare ke wara, kalle hede yaxu ɲani. Ke masala sikanne ɲa waranden di. Warando da masala hanan ko a da yaxare ɲaxe. Liyana da yaxun taxu. A da hutten koni. A da wara na to amaro te hutten taxande ŋa yaxaren da. Hillande a da yaxaren yaxun taxu. Wado. Amaro tey. Hutte ma koni. A da yaxaren ŋara. Butti murado ɲana yaxaren da. Ke yani hillandi. Sikkandin ni kannan kaxay. A da yaxaren yaxun taxu. Ama hutte koni. A ro tey. A halla da wara. Mani na nonga. Hutten tuka humanten ŋa yaxaren da. Ay, amaro tey ya. Yaxaren da hutten istahaqi. Wado. A da hutten istahaqi. Hutte kama koni. Ame ɲaxarun putten ŋa dangana. O ga da tummu kebe koni. Ame ɲaxarun putten ŋa dangana. Wado. Mani, keni mani mandiya. Sikkandin ɲa hakene ke ya. Idan, masalo ku, a da ɲo da mani me ko doru, sikko. A da ɲo da sikko a ko doru. Idan, ke ga ɲa mani me ya, ku tummi wa ɲaxamini gabe maxa, ke ɲa ni ŋa di sugande. I wa ɲaxamini gabe maxa. Kallen banŋe o da sikko a koni. A da yaxare ɲaxun taxu. Wado. Amaro tey. I ma hutte koni. Wado. Hutte ŋa yaxare ke dangana, ame ɲaxarun putte ŋa dangana. Idda ŋa kamma ke ŋa da. Ken ho hana. Hillanda da yaxare yaxun taxu. A da hutten koni xa amaro tey yugon fati. Sasa hutten timmante ŋa yaxare ke dangani. Idda ŋa kamma arno mani di, arno xen xaxati. Wado, ken mani mandiya. Hillandin ni ke ya. Hutten koni yere. Wado, sikkandin ni kannan xaxa da yaxare yaxe. Yana da yaxun taxu. A ro tey hutte ma koni. A halle i golli fati. Wado, idan mani na nonga. Hutte ŋa dangani, idda ŋa kamma arno xen, i sikkani. Ho hana hutte ma koni. A fati na to amaro tey. Hillande hutten koni. Xa fati na to amaro tey. Sikkandi a ro tey. Xa hutte ma koni. Idan kuɲa moxo no su hutte ŋa yaxaren dangani. Wa hakada xe ŋa dangani. Idda ŋa kamma. Ken fatin dingira ŋo bu ken. Wada. Ahami. Idan, o ri waranden xaxa noxun ŋa. Sere da yaxare, a da yaxun taxu. Wado. A da hutten koni yaxare ke dangani. Nanti hutten ni ke haqa, a halla da yaxare ke wara. Amaro tey. Hutten taxande ŋa yaxare ke dangani. Hillandin ni ke ba da yaxare yaxun taxu. Nxa ma hutte koni. A halla da yaxare ŋara. Butti murado ɲana yaxaren da hutten ta dangani. Sikkandin ni kannan xaxa da yaxare ɲaxun taxu. Ama hutte koni a ro ti yaxare ke yi. Lo ke halla da yaxare ke wara. Sasa may nano, ame ɲaxarun putte ŋa dana. Masalo mani me? Tummu, sikko faten noxu, sikko kinen faten noxu, sikko kinen ŋa na yaxare ŋara. I be nda ɲaxama, an na dagi wara me di. Wada. Idan hatin dangi, walakin madama o garu ko di mona hi go konna, hutte ŋa sabatini ti mani. Wada. Hutten sabatini ti maniya. Ikhwani, hutten cabati hinu ken ho hamminte, yaxaren putten cabatin ti mani. Naxato kuɲeni ho bangante ŋa naxatandi ke soxe ŋa kendi. A? Nan cabati gon kamma goni. Mana hutten ga yaxaren dangani. A sabati ni gon kamma. Nanti hutten ga yaxaren da. Sabana abiruna karawo hutten ga dangani. Hanan ni kan nan xaxa aljima'u, kappalle maxu, sere ga na yaxare yaxun taxu, a ga da kappalle maxu, hutten cabati. Allah. Naam. Wada, hutten cabati. Hillandin ni kan nan xaxa ya, alxalwa, xidiye. Yugo do yaxare ga na xidi baane, hutten cabati no. Wadah? Wa hakada, ke yani mashhur ŋa, Imam Ahmad madhabin di, ken ga ni Hanabila. Wa hakada sahaba nun tu maxa gemme ŋa ke kamma. Yaxare do yugo ga xidi ta, an ta gemme a do yaxare tanan xidi ken ɲa moxo di, ma ga nta yaqqe walla tumbara yaxare a da ga xidi ken moxo di hutten cabati. Wadah? Ken ni mani mandiya? Sikkandin ni kan nan xaxayi al istibaha. A ga na yaxare ke deŋendi du danŋani. A ma sakallen maxo. A da ma xidi, nxa da ho deŋendi yaxare ke hatendi, ke be ga nta daga na danŋani, manda kina walla nda kama ɲugoɲi. Masalan, jamanda da a sumbu. Jamanda da yaxare ke sumbu. Walla jamanda sanga ti yaxare ke moxo godi. Nken ta munda na hatan pance ɲa hakarante so a ken pami. A da dabar jaman ɲa di. Kolla na ke dabar ni yaxare ke jamandi na sumbu walla na ɲa kunda a kina ga heti. Ya wono na do sare an jaman ɲa wonta do sasa hinu kuisa. Sasa ite du do to magariti. O ga ngalli a tele nu lo tele ɲimme no gondi. Kayinde de. Wonta do kunga kun to na do islamin jaman ɲa. Ha? Ku be ni da ku ɲinde ɲa sumbunde ɲa kito. Wallahi. Wandi hakke. Ta tampancen ni kinen naro nara kuɲe du kutu naro na ko montagne. Ku nta do lakke feti bane wa, fe ta hatenye wa. Wallahi. Ha? Rubama ku mun ta ke meki sinten dinan da lakku ku lenki. Idan wona islamin ka honyen. A ga na sumbu jamandi, walla a ga na ho dingen dadi, a da dingiran ɲugonu susa, walla a da ɲa moxo go da na ɲi, a da ma xidi de, a ma saxalle ma ga n xa da ken dabar a da ho dingen da dangani kebe ga nta daga na ma ga nta kine walla kama ɲugon dangani. Yala hutte lejimi ya hana gumunti hutte lejimi. Hillandi gumunti hutte lanta lejimi ni tike. Warni saxalle ma gundo xide kundo. Al istibaha kuranta ɲana baneya. I kuntaranta lejimini. Muhammadu suguna gane kitana ŋa, ŋa hutten tugana. Nja gane kitana ŋa no ŋa, ŋa hutten tugana, ŋa na hutten tugana, anta ga me ɲana ya gare, a ɲa ke gay. Wadah. Idan, i wa tini ken da al istibaha, ay gonu ŋa tini al istihlalu, na dingen dan du dangan. Al istihlal, ken ɲa hawlanten da xarlen man dangan. Wadah. Ken wani mandi. Idan naxatandin ni kan nan xaxaye al mawt, kalle kine ŋa na ta. Ko gara masalan be no ka garata hana. Kine ma saxalle ma. Ama xidi tay. Ama no ko ga dingen da dangani. Walakin na da ya gunta fa fati, idan tiga hutten cabatindini, igon kamma ya garen da. Idan ina man me ya, naxato ho hana al mawt, kallen njata da. Hillandin ni kan nan xaxa al jima'u, kapallen maxu. Sikkanin kan nan al khalwa, xidi, a do yaxaren nan xidi. Musiba ɲanto ku karawa. Talimine golle a ga da texen kini a dorunŋa. A ga da dingen da dangani wo. Ha? Musiba. Ku di hinun ta tu mi wano ŋa har so, gugun nan kawa ɲemena woni. Ha? Tanga du har tunga ke me ajin, an ga hoynu ŋa la tiri kuɲinde, o kuna salon to ma, o kun daga kompon. O ga na salon to ma, ko mi hesen diwa. O na sirni na limani. War na ɲaxe hantum bara gara lina ni mani. Yugo daga ni me ɲugo ɲani, yaxare me ɲaxaran ken kari mani, ken yaxaran ke yugo. Andu mara mi alli men kono da. Abugu moxon na la sami, ko ta tanan darni nonga. Ko ku imme gana daga na dingiran to kama. Ta do bataran bino arni dibin cu do tenu do sabunu mana mana kibaru. Arni bonen ki ɲaxa xa kandi, Allan kote en pay kene kumbane, ana sage wurdume ga da nda no ko taxa. Ha kum bataran binu. Idan, naxatandi ni kan nan xaxa al istihlal. Al mawtu, kalle ken ho hananga. Hillandi al jima'u, kapallen maxu. Sikkandi al khalwa, kide, naxatandi al istihlal, na ho dingen a dangani, na ho dingen dan du dangani, kebe ganta dagana, ma ganta kine dangani. Wadah? Idan, o kutungo ninten ŋa yi, nan tu kuna gatu wa manini, i wa hutten ŋa, i wa ken cabatindini, yaxaren dangani gon kamma. Wadah? Idan, o ndaga penere wa. Walakin amma waranden lenjuru ŋa na kiɲe yaxaren noxu ɲe ga, misali di lebo a na yaxaren ŋa. Wati a na walla ken tana o dangi ken ŋa. Woli bebe ga da marta, woli ɲaana ga lenca ga nay. Woli ŋa nta sere yaxaren ɲimme ga sere yaxaren na sagay. Gella ga na a na xodo ɲa di woli nta sere yaxaren nta sere, sere ma koni ken paxa to na duwa yigo ndangani. Ha? Idan ke hadisa ala kulli hal har samma haga moxo sere warni kiti ga be a no ŋa. Xa a toxo dangani kota bane, a me wa do na ke babu timman, inshallah, o do sun xason naxa. Idan wala lak ɲor nde ɲa njonge kita, inshallah, Alla ga na tenengen ko yoy. Ke koy be garni. Wala lak ɲor nde ɲa kiɲe katta sun xason ŋa. Na sabu inshallah, sun xason ŋa. Darsu nun carni sigi na wara maniya, na toxo tafsirin bane, Alla ga na a saha ɲoda, na maxa gemme ɲoda, na xalase ɲoda ŋani. Ikhwani, Alla ga nta ɲoda ŋani ɲaxay duna di. Alla ga na xalase ɲoda ŋani, na ɲoda ŋani arjanna kite sababuya. Alla ga na xarlan ɲi da, na yidandano ɲi da. Alla ga na xarlan dema, na demandano dema. Alla ga na o gille kino baten kamma, na no ɲoda bate dingiray, na no ɲoda xeeri dingiray. Alla ga na non timmen no ndo dangani. Alla ga nto kontondi non ŋa. Alla ga na non xeerin cu ɲoya xarahi. Rabbul alamin ga na non xeerin ɲoya xarahiya. Alla ga nta o jarabi ti ho ŋa hube go sagandini ba ko ŋa ni hankante ke maxa. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani. Alla ga no xanundi me. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.